Ka loipa kana kap lih kha tai, ti thilha thusim ana ngaikhom kit ahitin. Hijeh chun apat a pat achaichan hin ngaisuh dingin kahin temsuh kei uve. Tun eihon jong thildang seilouva athusim langa chun ana lut pan tau hite. Kum khat hi Bempu le aloipa jong school akai lhonna a kon chuti ahin mu lhon phat in, akhosung lang lhon thinglhang lang jona ahung kile lhon in, amani jong thinglhang khosunga aneo a pat ana um behseh lou ahi lhon jeh in, gamlen kiti le sakap kiti ho hi alung lhon ana lut lhon toh ahile, gamlen ding hi ana lungtup lhon khat chu ana hi in ahi. Hitichun amani loichan jong khosunga aum pat lhon a konin, gamlenga ana che khosunga gollhang ho le upa ho chu ana ve lhon jin ahile, athanopna lhonna a kon athanopna chu akibe lhon cheh cheh in, amanin jong khosunga upa ho le gamlenga ana vaikon doh ji ho chu jui ding chu lunggel ahin nei lhon in, amani jong nikhat hi in a akihoulim lhon in, Bempu chun, Golpa, gamlen ithanop lhon toh ahile, tua khosunga kon gamlenga ana che ji ho hi hapta kit le amaho jong akigo un, eini jong meithal kihol hitin, amaho nungkho jui hitin, gamlenga che hite tin akihou lhon in ahile, Bempu aloipa jong atha anom lheh jengin aloipa koma, Bem, koi meithal iman lhon a, koi nung ijui lhon ding ham tin aloipa chu aleidoh kit in aloipan jong, Ahipoi, napa ham ahilouleh napute ham, napaneo te ham, gamleng ji mi ana um a ahile, ameithal u thum in lang, ken jong hin kihol ing katin, chule khosunga pat gamlenga ana vaikon doh ho kihettopi hitin, amaho nungjuina hite tin athanop lhon jeh chun, amanin jong gamlenga avaikon doh ho nung jui ding chu ahin gel lhon in, jana chun amanin jong meithal lhon ahin kihol lhon in ahile, Bempu chun apute meithal khat ahin kimu in, aloipa chun apaneo meithal ahin kimu in, amani jong meithal amu lhon phat na chun athanopna asang cheh cheh in, ahinla Bempu apu chun, Bem, ahitia gamleng khalou nahi in, tua gamlenga nache ding chu kagel le adih theipoi tin Bempu chu ana seipeh in ahile, Bempu jong alunglutna le athanopna langtah ahi jeh in, apu chun, gamlenga nache jongle chingthei in tin, gam a alhat ding dan chu ahil in, hitichun nilhah ahin amani jong aloipa toh akisukhom kit lhon in, gamlenga ana vaikon che ho upa ho kom khat na chun ache lhon in, upa pa koma chun gam alen nom lhon dan le amaho nung ajui nom lhon dan chu ahesah lhon in, upa pan jong, tua keiho gamlen jina hi gamgil gammang sung ahi in, hijeh chun tua nangni gamleng kha behseh lou nahi lhon toh ahile, alhat hi hahsa ding ahin, hijongle nalunglut lhon a nathanop lhon le vang nangni thu ahi in, ahinla nacheh thei lhon angai e tin upa pa chun ahil lhon in, hitichun neh le chah angaicha ding ho le akipatdoh na ding u nikho chu aseipeh lhon in, amani jong in lang lhon a ahung kile lhon tan ahi. Lamkah ahin amani jong gamlen ding ni anikho chu angah lel lhon in, chule meithal kiputna sa kap ding kalbou chu angah lel lhon in, alangkhat a amani jong in lang che akijot lhon lhon in, jan a chun sa akap ding dan ho chu agel lhon in, atha anom lheh jing lhon in ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin, nikho ateppi niu alhin phat in, Bempu le aloipan jong upa pa in angaicha ding thilpoh ding ho aseipeh lhon ho chu akisem lhon in, amatna thei chan in upa ho umna lang chu ana jon lhon tan ahi. Upa ho umna aphah phah un, amaho jong achena diu, gamlena diu agamlhah jeh in, amatna thei chan in khosunga kona ana kipandoh un, gammang sung lang chu ana jon tauvin ahi. Hitichun lamkah lah hin aloi ho chun Bempu le aloipa chu adailoh jeh un, ahi tia gamleng khalou, chule gam a jong vah behseh lou, tua gam a nahung lhon hi nale lhon ding dan tin, lamkah lah a chun amaho jong nomtah in ahung kitot tou vun, lam chu ahin jot tauvin ahi. Alangkhat a nilhah lang, khojin lhah ding kon ahin, amahon jong anahna a in gam alenna diu lhang chu ahin chon lut un, amahon jong gampi gammang sung lah aphah nung un, jan teng kicholdo na dinga camp mun, an le tui donna ding le nehna ding kihonna dingin, anopna thei chan mun chu ahin hol un ahile, vadung aning khat a mun chang khat chu ahin galmu un. Vadung aning koma chun camp chu ahin kisun un, amaho jong nilhah a chun akicholdo gomin, an akihon un, an akihon min jouvun, amaho jong an chu akinehdoh un, alangkhat a kho ahung jin lhah jou ahin, upa ho chun, tuni lhah hi gam galeng phot phot na hitin, jing ana me ding hihin, sa neo neo ikap jongleu nikho mu hite tin, hiche nilhah a chun vacha hihen, sa neo hol ding a chun camp ajit kom lah a, gammang sung lah a chun akinaitum lah in gam ahung leng un. Bempu le aloipa hi akinai jep a ahung pansah un. Akoma chun upa aching thei dom khat hi apansah un, amaho jong sa chu ahin chang un, jan sot lang ahin Bempu le amani jong gam alen lhon amasapen le gamgil a avah lhon amasat pen ni ahi jeh in, akilhon chu achathim lhon in ahinla, kichat tijat ahetna ahile, gamlen kiti ho hi akibol ngai poi tia ana sei ana jah lhon jeh in, lunglen tah a chun sa chu ahin chang lhon tan ahi. Hitichun jan sot nung ahin Bempu le aloipa panna noi langa konin, upa mi ni apanna langa chun meithal hi ahung gingin ahile, Bempu le amani jong atha lhon anomin, tujan vang sa akine tei tin, alangkhat a amaho jong jan asot phat na hin camp lang jonna ahung kile un. Bempu le aloipa le akoma upa aching thei dom apangpa jong camp lang jonna ahung kile khom un ahile, camp mun alhun jouvun, meithal aginna langa pang upa teni chun sakhi khat le sajou khat khat na ahin kap lhon in, amani jong camp muna anom chu amu phat un, Bempu le aloipa jong atha lhon anom val in, sa chu amanin ahin boipi lhon in, hitichun jing ana neh dingin sa ahin boipi chai phat un jan chu akicholdo tauvin ahi. Hitichun ajing nikho jingkho ahung vah lhah jouvin, amahon jong an aneh jouvun, alah uva upa khat chun, tuni le sun sungse kichol u hitin, alel louva gamleng nom i um uva ahile, gam hi leng u hitin, adang sese, achol sese chu kichol tau hite tin, upa chun ahin sei phat in, Bempu le aloipa jong jan nilhah a khovah lhah ding chun ahah lhon jeh chun chol jong achol lhon in, lel jong alel lhon in ahile, amani jong gamlenga pot nom louva chun camp a chun akicholdo lhon tan ahi. Hitichun nilhah lang hin amaho jong nilhah an chu akihon un, nilhah an aneh jouvun, ameithal ho akisuhtheng un, meithal ho akigup tut chai phat un, gamleng dingin amaho jong ahung kigodoh tauvin ahi. Hitichun camp a pat na chun gamgil lang ahin jon tauvun, gamgil lang sa channa ding, nidanga agamlen chenau mun aphah phah un, alah uva upapa chun, tunin Bempu le aloipa jeh in eiho jong mi nga ilhingdoh tauvin, mi nga ilhen tah jeh un, eiho jong panmun cheh kihom u hitin. Tunin kei, Bempu le aloipa toh hung pang khom ung katin. Nangni, asah lang lhang a khun hung pang lhon in tin. Bempu le aloipa chu mol ning lang tua apansah in, alai a chun upapa chu apangsan, hiti chun panmun cheh ding ahung kihop doh jouvun, amahon jong apanmun cheh lang chu ahin jon un. Gollhang khat le upa khat chun sahlang sang ajot to lhon jouvin, Bempu le aloipan akilhonpi lhon upapa chun, nangni alang tua napan lhon ding ahin, ipi ti ti jongle sa namu lhon a, ikingat tona lang uva sa ahung jongle nakap lhon lou beh ding ahi. Chule koima sa ichan muna a imu lha umlou ding. Chingthei tah a itounau mun cheh a sa ichan diu ipansat diu ahi tin. Upapan jong, ijemti a boina itoh mong mong uva ahile, tusah u hitin, kiheto masa u hitin, chuphat le iumnau mun langa kijot to thei ahi. Hiche masang seh a koima iumnau mun langa hi kijot to ti hi koiman ibol lou diu. Hijeh chun, nangni jong chingthei lhon u tin, amahon jong apanmun a cheh diu lang chu alei jot tauvin ahi. Alangkhat a jan sot nung langa hin, Bempu hi aning khat langa pang, aning lang khat langa kol a pat sa ahung kum lha a, amaho lang ahin jon chu aman akap dinga achan ahin, aning khat langa pang Bempu aloipa chun aphei langa kon sa ahung ho chu ahin changin ahi. Alai a pang upapa chun sa atouva hung ho chu ahin changin, hiti chun sa chu amahon jong ahin chang to un. Apanmun cheh uva kona sa ahung ding chu ahin ngah pan tauvin ahi. Hiti chun jan jong ahung sot cheh cheh in, jan sot nung lang hin Bempu aloipa apanmun a kon agal langa sa ahung ding chu achan jing lai tah in, apanna noi lang dam sunga kona chun khosa hi ahin ja in ahile, aman jong tun vang sa ahetai tin kinem tah a chun khosa ajahna lang chu ale vet in ahile, apanna noi lang dam sunga kona chun thingna ho chu ahung kiling lah lah in, aman jong apanmun a konin thingna ho ahung kiling lah lah a chu ave ve tan ahile, gancha ima ahung doh lou phat in, lungdong tah a chun aman jong chomkhat tabang aven ahile, nang ho ahung kiling lah lah a, gancha tabanga thil ahin ngih deh duh ajah gin chu ahung thip chet in, chomkhat jouva hin, iti ahi dem, sa ham kati le la hung doh mong mong pon. Nang noi lah a pat na khu ipi mong mong hi dem tin alungthim atoh ahile, aman jong chomkhat tabang hitia anga a avet jou hin, nang noi lah a konin nang ho ahung kilin a, ham ho ahung chalo chu avel a achalo tapon. Hichun aman jong sa hi pon te tia agel phat in, athah a chun agal lang chu ahin le vet kit in, sa chu ahin chang kit in ahile, chomkhat jouva hin apanna thingphung noiya pat in mi khat in ama umna thingphung ahin jot nai banga ahin het het na chun, apet pet na chun ama jong apanmun na a konin anoi lang chu ale vet pai in ahile, thingphung apanmun na bul a chun ima amu kit pon. Lungdong tah a chun ama jong akigel in ahile, tujan hi kapanna kapan khel ahi tadem tin agel in, ahinla sa ahung dim chu ama dinga akinepna pen ahi jeh in, chule agamlen masatna a thil gin ajah masat pen ni ahi jeh in, thil gin ajah jah na lang chu aman jong sa hi dinga aginmo a avet phat le sa kiti la amu ji pon. Alangkhat a jan jong ahung sot cheh cheh in, jan sot nung a hin aumna noi langa kon dam sunga kon a chun naosen kagin hi ahin jan ahile, naosen kagin ahin jah jah ahin, lungdong tah le tija tah a chun, hiche gammang sunga koi naosen um hi dem, tulai tah a jan sot nunga naosen ahung kap ahi tin, ama jong naosen kagin ajahna lang chu ave tan ahile, nangho kikah lah a konin naosen khat amai mol dehduh a, nangho kikah lah a kon ahung dahdoh banga chun amun, aman jong apanmun a kona iti avet vanga chun, thingdoh ho kikah lah a naosen tobanga amai hung dahdoh chu amu chet theilou jeh chun, ipi ahidem tin kicha pumpum a chun apanmun a kona aveve tan ahile, chomkhat jou hin thing chunga apanna thingphung chu kining louva ahung kilo in, ama jong akinin man lou jeh chun, thing chunga apanmun a kon anoi langa ahung lenglha deh chet in, hiti chun ama jong akichat to ahile, thingbah ho chu akikolchah khet in, atouna thingbah ahung kilo jou chun, thingphung noi ho chu ave lelen ahile, ima la amu chom pon. Hichun aman jong apanna noi langa dam sunga kon naosen akagin ajahna lang chu ale vet kit in ahile, naosen kagin chu aja tapon. Naosen mai tobanga amu jong amu tapon ahile, ei itia hitobang gam alen masat pen ni le ato masat pen ni ahi jeh in akichat to ahile, apanmun a konin ama jong, hilai mun a hin kium soh le kaboi lo cheh cheh ding ahi tin, chomkhat tobang akigel lhah jouvin, apanna vel sung lah a konin naosen kagin chu ahin ja kit tan ahile, ama jong akichatna asang cheh cheh in, alangkhat a atouna mun a ato sot le aboi lo ding ahet phat in aman jong, hilai mun hi dalhang katin, kaloipa umna lang hi le jot tange, upapa umna hi kijon le la, upapan kagamlen khah lou ahet to ahile, khonung le eidai lona a hung pang khante tin, alunga akichat puma agel phat in, aman jong alaiya pang upapa chu tuhsa louva chun, apanmun noi langa kona chun thingleh chunga kona akum lhan, ol ol a avil phei in, ahung kipat nau lang bempu apanna lang chu ahin le jot tan ahi. Hiti chun jan sot nunga hin bempun jong thingleh chunga apanna a kon, agal a kol ning langa kon sa ahung kum lha a, an hol a ahung ding phat chu apanmun a kona ahin chang in ahile, ningchom kikah lah a thingleh chunga apansat jeh in ama jong gamlenga avaikon doh ho lah a sa kap masat pen ding chu athanop jeh in, aman jong sa ahung ding kal bou chu ahin ngah lel in, chat lou lou chun apanmun a kon a imut iti asuh jongle akitim hamham in, sa chu ahin chang tan ahi. Hiti chun phat chomkhat aman jong ahin chan jouvin, sa kiti ahung momo tapon, ama jong sa ahung lou phat in, agal langa aloi hon sa ahin kap ding ham tin, meithal gin angai in ahile, meithal la aging chom pon. Aman jong ken kakap masat pen ding ahi tin, athah a chun sa chu ahin chang kit tan ahile, chomkhat tobang ahin chan lhah jouvin, apanna noi lang lhangdung le lhangdung kikah a kum sunga chun nangho kikah lah a hi ahung chat lou sasa uvin ahile, aman jong apehpeh na chun nangho kikah lang chu ave suh in ahile, nangho chu ahung kiling dehduh in, aman jong hiche vang hi sa ahi momo tai tin, aman jong ameithal chu alut in, nangho ahung chaputna lah a kon sa ahung doh ding chu ahin ngah in ahile, hiche pettah a chun thingleh chunga apanmun a kon nangho kikah lah avet pet laitah in, sasan tobang nangho kikah lah a kon ahung dahdoh tobang a chun atouna a kon ahin kalmu in ahile, aman jong hiche vang hi sakhi ahiloule sasan khat joh joh ahitan ti tin, aman jong ameithal a chun adoituh chet in, nangho kikah lah a kon sa hidinga aginmona chu akap tan ahile, akaptoh kitoh a chun atouna vel chung sese chu hui ahung nungin, hui anun jouvin, sa akapna nangho kikah lah a kon sa chu akap kha a, apum chenga akipeh banga chun, nangho chu akiling lah lah in, aman jong, hiche vang hi kakap kha mong mong tai ati phat in, apanmun na a kon ol ol a chun akumlhan, akumlhah jouvin, sa hidinga aginmona a akapna lang chu adel suh thon. Amun aphah phah ahin, aman jong nangho kikah lah a chu ave tan ahile, sa la amu tapon. Hiche pettah a chun, mihem husa, thi ding kona a-o suh vah vah thei louva, ahai cheh bulbul gel chu ahin jan, aman jong lungdong tah le kicha tah a chun, nangho kikah lah a chu aphet le len, nangho sung chu ave tan ahile, sa hidinga ana ginmo a ana kap chu sa ana hi tapon. Aloipa ahi chu ahin mu phat in, adinna a kona chun akinglap jengin, aman jong aloipa ameithal a akap ma, angong bul laitah asepeh chu ahin mu phat in, atahsa chunga thisan mat dehduh puma chun aloipa chu akoltuh thon. Bai, ipi dinga hiche langa hi nahung kile mong mong ham tin, akap pum puma chun aloipa chu akoltuh thon. Aman jong apen toh athu a, aloipa akol puma akap gin chu gammang sung akithong jengin, hiche pettah a chun aumna kom langa kon ahin, naosen anui gin tobang ahin jan ahile, ama jong naosen nui gin ajah jah a chun, alungdon toh ahile, tilum dan dih thei asah pon, ama jong aloipa atahsa akol a, aka chu ahung kitimin, naosen nui gin ajahna lang chu ave le len ahile, ima amu lou phat in, aman jong aumna a kona chun a-o neisun a atuhsan, aloi dang ho chu akou tan ahile, aloi dang hon jong apanmun nauva konin, bempu avel vel a ahung tuhsah chu ahin jah phat un, amahon jong tilum dan dih thei asah lou phat un, apanmun nauva konin, bempu umna lang chu ahin le jon tauvin ahi. Hitichun, bempun jong aloipa tahsa chu akoltuh thon, golpa, nahung dih ahi jongle, nahung tuhsahna nahin kihetsah mo hilou ham? Bai, ipi dinga napanmun na nahin dalhah ham tin, akhut tah a aloipa meithal a akap jeh chun, aloipa chu a-it valin, naosen kap banga akap lha tan ahi. Alangkhat a upa ho le gollhang mi khat in jong bempu panmun na lang ahin jot phei pet laitah un, bempu naosen kap banga akap gin ahin jah jah un, amahon jong aganna thei lamtah a chun bempu umna chu adel lut tho un. Bempu umna aphah phah u chun, bempu chu ave un ahile, nangho kikah laitah a aloipa athisan mat dehduh pum le ama jong apum chenga thisan mat dehduh puma aloipa ana pum a, aloipa athisa ana kol chu ahin mu phat un, amahon jong apetpet na chun adel lut un, bempu koma chun, ipi ti ham naloipa hi tin adong un ahile, bempu vang apaotuh thei tapon. A-o chu kithing pumpum in, kaloipa, kaloipa tin, aban chu seibe thei louvin, apum chenga akithing lhan ahile, upa hon jong thil umdan chu dih thei asah lou jeh un, phat chomkhat atoupi jouvin, bempu chu atahsa akithinna a konin ahung phadomin, amahon jong bottle a tui apoh chu adonsah un ahile, bempu jong apum chenga kithing dehduh a aum chu ahung phatdom phat in, amahon jong, naloipa hi iti nasuhkhah hitam tin adong un ahile, aman jong sa achan petna aumna noi langa pat aloipan ahin vel chu samel a amu a, akap kha ahidan le akap kha jouva huiseh ahung nun dan, naosen kap gin ajah dan chu upa ho chu ahetsah in ahile, upa hon jong bempun asei chu agel un ahile, kidang asah un, alung u chu adong lheh jeng un ahi. Hichun alaiya upa pang aching thei jep pan jong, aman ahung ding lang beh atuhsahna ahin hetsah u le, thil umdan chu kihetto tho ding ahin, ahinla ama ahung tuhsah lou toh ahile, aumdan hi i umnau noi langa pat aloipa umna lang hi ahin velna langa aloipa Samuel a amu jeh a ana kap kha ahi dan ahi tin upa pan ahin seidoh jou chun, amahon jong, thil umdan kagel le dih thei kasah poi. Tun apetpet in atahsa hi kem langa lepuh suh tau hite. Chuti ahilouva ahile eiho jong iboi lou diu ahi ahin ti phat in, amahon jong Bempu aloipa tahsa chu amuna kona ahin pu un, kem lang chu ahin jon tauvin ahi. Hitichun kem mun alhun lhun uva chun amahon jong aloipa u tahsa chu ave un ahile, amaisu jong kikhel louva, amit kang ana le chu amu phat un amahon jong Bempu aloipa chu avet jou lou phat un, alah uva ahan pen pa chun akhut khat langin Bempu aloipa chu amai ajutpi in ahile, amit kang ale chu amit ahung kising lhan. Hichun amahon jong kem sunga pon khat chu atahsa akhukhum un, akhukhum jou un, upa pen pa chun, tunin dei umlou tah vangsetna chungchon a thina chan gei itoh tah jeh un, ipi iti diu hitam? Tun kagel mo lheh jenge. Ajan jan a khosung langa ipoh le diu ham, ahilouleh jingkho avah lha ingah diu ham, tia akihou phat un, aloi ho chun, ajan jan a ikile uva ahile, lamkah a boina itoh cheh cheh diu ahin. Hijeh chun, tujan hi hilai muna atahsa hi tohpi u hitin, jingkho avah lhah phat le khosung langa kile tau hite tin, amahon jong pha ahin sah phat un. Hitichun, kem sunga chun atahsa chu ahin tohpi un, mei ahin tih un. Jan a chun, Bempu aloipa tahsa chu ahin tohpi tauvin ahile, jan jong ahung sot cheh cheh in, jan sot nung ahin, aumnau kem sah langa kon in, naosen kagin hi ahin ja mang philphul un ahile, amaho jong naosen kagin ahin jah jah un, alung u chu adong lheh un. Kem sunga kona akive to un, amahon jong lungdong tah a chun naosen kagin chu ahin ngai un ahile, naosen kagin chu kem langa ol ol a ahung nai tultul ahi dan chu ahin het phat un, lungdong tah le kicha tah chun kem sunga pat ahin ngai un. Hitia amaho jong kicha tah a aum pet lai tah un, naosen akagin chu ahung nai tultul in, kem mun kom ahin phah ding kon in, naosen kagin chu athip chen in. Hitia amaho jong naosen kagin angai uva akichat pet lai tah un, kem sah langa kon in mi khat kino tah a ahung lhai suh a, akeng khonung gin chu ahin ja un, amaho jong hiche keng khonung gin ajah jah u chun, alung u chu adong thei lheh un, amaho jong keng khonung gin ajah u chu mipi lhengset toh kilou asah lou jeh un, thipchet a angai un ahile, keng khonung gin chun kem kom ahin phah phah in, keng khonung gin chu athip chen in, amaho jong lungdong tah a aum pet lai tah un, kining lou ahin, kem chu ahung kilo in ahile, kem sung jouse chu akihot lha jing in, mi ni mi thum in kem chu ahin lo bangin apum chenga akithing lhan. Kem sunga aumnauva kon in akicha lou chu koima aum pouvin ahi. Chomkhat jouva hin kem akilo chu ahung phan, aphat jouva hin kem ninga kon in naosen akagin hi ahin ja un ahile, amaho jong lungdong tah le tija tah in aum un. Naosen kagin ajah jah un, asunga um Bempu chun upa ho jah a chun, kaloipa kakap khah jouvin, hiche naosen hi akap mong mong e, hiche naosen hi ahi mong mong e tin, ati kithing pum a chun, aloipa tahsa lang ve ngam louvin, kem sunga chun kicha tah in, chat jong chat ngam louvin atou den tan ahile, upa hon jong Bempu in hitia asei chu ajah phat un, kidang asah u toh ahile, amahon jong thil umdan dih thei asah lou toh ahile, gamsunga gam alen masat pen ni le gam a avah masat pen ni le gamsunga kon lhepna atoh a, hiche lhepna chu akijosa a ahile, ama chan geiya asuhboi ding dan chu ahin geldoh phat un, amahon jong Bempu aloipa hin lhepna hi akijosah jeh a, hichan gei atoh ahi ding chu ginmona ahin nei un, amaho jong camp sunga kicha tah a aum pet laitah un, alah uva upa achingthei penpa chun, tuni vang itoh khel momo tauve, kinungle jing tau hite ahin ti laitah a chun, naosen kagin chu ahung thip chet in, hiche pettah a chun camp sunga thilong akoi chu ahung kithing dehduh in, amahon jong apet pet a chun ale vet pai un ahile, Bempu aloipa tahsa chu apum chenga ahung kithing in, atahsa ahung kithin lhah jou chun, achunga pon ahukhum a chu ahung kihodoh in, meipanga kicha tah a atou pet laitah u chun, thilong chu ahung kidungdoh in, amaho lang ahin ven ahile, angong bul laitah a thisan kai dehduh a, amit chang jong upapan akhut khat langa amai ajutpi a, amit kang ale sanga chun, amit chu apum chenga akang lhan, amit chu amit laibom jong aumpon ahile, amaho jong akichatna toh ahile, aponun akiti kithing un, upa ahan penpa chun aloi dang ho ajam got chu amu phat in, jam hih beh un, idalhah uva ahile, hiche atahsa hi eihon inung mu lou diu ahitai ahin ti toh kitoh chun, Bempu aloipa athisa chu alol ahung cheh vulvul in, amaho lang ahin ven, a-o chu pui luplup pumin, hiche komuna pat koima nakinungle thei lou diu ahi ahin tin, a-o chu pui luplup in ahung nui tan ahile, upa lah a ahan penpa chun akom laitah a bag sung chu amai in, bag sunga konin thing chu ahin ladoh in, thing chu alhai bongin, aman jong Bempu aloipa chu apheikhum tan ahile, aloipa a-o pui luplup le atahsa kithing dehduhna atoudohna a konin, athah a chun ale lhuh in, akijam bangbang a chun ale kijam kit tan ahi. Hitichun upapan jong tun hilai mun hi dalhau hitin, atahsa hi puleu hitin, khosung lang le jot jing tau hite. Jingkho avah lhah kah a eihon jong hiche komuna boina itoh sang cheh cheh kah un kile jing tau hite ati phat in, aloi dang hon jong akichat jeh uva chun amuna umsot ding chu aphatsah tapouvin, amahon jong camp koma aman thingtoi ho chu ahin lakhom un, amahon jong pon khat toh akanbeh un, thilong pohna ding chu ahin sem un, asem chai phat un thilong chu ahin jongdoh un, amahon jong camp a pat na chun khosung lang jotna langa ahung kinungle tauvin ahi. Hitichun camp mun ahin khel lhah lhah un, camp muna konin naosen kagin chu mangphe phula ahin ja un. Hichun upa panpan jong, nanung lang uva kinung hei hih unlang, camp mun lang khu levet hih beh un atin. Hichun alah uva gollhang khat chun kinung hei a vet ding bou chu alunga ahung theh tuntun in, upapan asei chu nahchah louvin, anung langa akile hei in, camp mun lang chu alevet in ahile, camp mun asonnau chunga chun naosen tabang khat, atahsa mipi lheng mel pun, hiche naosen chu buh chunga atou puma, aga chu ahin mu phat in, ama jong akichat toh ahile, apehpeh na chun amasang langa akile hei in, aloi ho umna lang chu ale del in, aman jong, thilong hi neipohsah un atin, thilong ahin poh chu ahung kikhel un, khosung lang ahin le jon tauvin ahi. Hitichun amahon jong phabep pi ahin jotdoh jou uvin, gampi gammang sung la ahin phah peh laitah un, thilong ahin poh u chu ahung gih cheh cheh in, ichan ham ahin phah jou uvin, thilong ahin poh u chu sungtum gih banga chun ahung gih lhan, amaho jong alel u toh, achol u toh ahile, gamseh lah a pat thilong ahin poh jeh un, amahon jong lel jong akilel val tan, kichol u hite. ipu u jong agih chet chet hile akilom tai ahin ti phat un, upa pen pan jong mun jang khat a kichol u hite tin, amaho jong mun jang khat ahin phah phah un, mun jang a chun akichol doh un. Chomkhat tabang akichol doh jou un, thilong akoi nauva kon a chun ave un ahile, thilong pon akhu khum a chu ana kihoh doh a chu ahin mu phat un, hiche thilong akoi chu atahsa jong adang cheh cheh in, Bempu vang kichat ding ham, aloipa ngai a lhaset ding ham ti chu hethei louvin, atha jouse apum chenga achol lhan, pao jong pao poh nom lou a chun athip chet tan ahi. Alangkhat a upa pen pan jong, tousat pou hite, iboi lo kit diu ahi ahin ti laitah un, aumnau sungin huise ahung nungin, hui anun jouvin, aumnau gama sung lah a kon naosen kagin chu ahin ja kit tauvin ahi. Hichun upa pen pan jong, eidalha nai pouve, eihin chui nalai uve, hilai mun a pat in kipat doh jeng tau hite ahin tin. Hitichun upa pen pan jong thilong chu ave tan ahile, thil umdan ti thei asah lou jeh in, aloi ho koma chun, thilong hi ipoh nau thingsu toh kan beh un lang, ipi ti jongle ipoh nauva kona ikup lou hel beh diu ahi tin, amahon jong thilong chu khauva ahin kan beh un, akan beh jou un, akingah nauva konin thilong chu athah a ahin pu un, khosung lang chu ahin jon kit tauvin ahi. Hitichun ichan ham ahin phah jou un, angai banga chun athilong poh u chu agih cheh, agih cheh bangin ahin he un. Alangkhat a amahon jong upa pa koma chun, ipi ti hitam, thilong ipoh u hi agih cheh, agih cheh e ahin ti un. Hichun upa pan jong, kihet mosah un lang pu leu chun, ima ti taponte ati phat in, amahon jong thilong agih cheh cheh chu phunchil louva chun, kamcheng khat cha jong lha louvin, angai banga chun ahin pupu un ahile, thilong chu ahung jang cheh cheh in, amahon jong khosung nai chu ahin pho hui hui tauvin ahi. Alangkhat a amahon jong vadung khat ahin phah phah un, adangchah u toh ahile, atui kipo abe gam phat un, thilong hi kup lhau hitin, tui hi don u hite ahin tin, amahon jong thilong chu ahin kup lha un, vadung a chun akichol doh un, tui chu ahin don un, adon jou uvin, Bempun jong aloipa atahsa, athisa akoi nau lang chu agal vet thon ahile, hiche pettah a chun aloipa akhut chu ahung chat lo in, atahsa chu apum chenga ahung kithing lhan ahile, aman jong apum chenga atahsa akithin lha amu mu in, upa ho jah a chun, kaloipa, kaloipa atin ahile, upa hon jong apet pet na thilong akoi nau lang chu ahile vet un ahile, thilong chu apum chenga ana kithing in, thilong apoh nau, thingtui toh akan beh nau pum a chun abona akithing lhan ahile, amaho jong alungdong un, anailut ngam koima umlouvin, atou nau muna konin chat lo louva ave un ahile, hiche pettah a chun camp sunga akoi pet nauva alol ahung cheh det lut banga chun, alol chu ahung cheh kit in, thu khat asei hile kilom banga chun, a-o chu pi thip thuma ahung pauvin, ahinla athusei chu ipi asei ham ahethei pouvin ahi. Hichun alah uva upa khat pa chun, eiho jong kino jep mo hitin, khosung lang le jot tau hite ahin ti toh kitoh a chun, alah uva upa pen pan jong, koima nailut hih un, chomkhat khongai tadi un ahin tin. Hichun upa khat pan jong, ipi ti ham ahin tin ahile, adih thei poi, chomkhat ngah phot phot u hite ahin tin. Hitichun atou nau muna konin thilong akoi nau chu agal vet tho un, amaho jong achat lo ngam le avah kang man koima umlouvin, thilong chu apum vet tho tauvin ahi. Bempun jong aloipa tahsa chu avet jou lou jeh in, phat chomkhat jou hin upa koma chun, tun ipoh le thei diu hitam, tin adong tan ahile, upa pan jong, khongai tadi un, atahsa khu koiman tongkha hih peh un. Natoh kha uva ahile, adih theilou ding khat kahe e, hijeh chun atahsa khu letoh kha ada jeng un atin. Hiche phat na chun amahon jong atahsa chu aletoh kha ngam koima umlouvin, chomkhat tobang chu ahin ngah un, chomkhat jouvin alah uva ahan pen pan jong, bottle a tui thal un lang, atahsa khu tui thekhum un ahin ti phat in, upa khat pa chun tui chu ahin thal in, tui chu athekhum in ahile, athekhum toh kitoh a chun, tui athekhum jouse chu hiche atahsa thilong akoi chu vat khat jeng cha jong tui chun avat kha pon. Tui chu dol chunga tui kithekhum a along lha banga chun, thilong akoi nau kom in tui chu along mang tan ahi. Hiche chu amu mu un, amaho jong akichat u toh ahile, chomkhat tobang angah jouvun, upa pan jong, tun ve kit un ahin ti phat in amahon jong ale vet un. Hitia avet peh lai tah un, thilong chu ahung kitheng deh duh in, akithen jou a chun upa pan jong, tun le poh tau hite tin, amahon jong kicha tah a anailut un, thilong chu kicha tah in vadung a pat na ahin pu tauvin ahi. Hiti chun, jingkho avah lhah ding kon in khosung chu ahin pha un ahile, a injui aumpiu um a adalhah bang un, alunggel a chu hong thethu akisah lheh jeng un ahi. Hiti chun, khosung alhun jouvun, amahon jong thilong chu khosunga apolut paipai pouvun. Khosung mipite mi ni chun akihesah un, alangkhat a khosung mipiten jong hiche thu ahin jah jah un, mipi jouse ahung kikhom un. Khosung aning lang chu ahin le jon un. Khosung aning kom ahin phah phah un, aloipa a insung miten thil umdan chu upa pa adong un ahile, upa pan jong agamlen nauva avangset dan u le athilto aphat lou dan chu ahetsah un. Hichun Bempun jong aloipa anu le apa kom in ngaidam akithum in, Henu hepa, sa kachanna muna kon kaloipa Samuela kahin mu kha jeh in, kaloipa kahin kaplih kha tai, tia asei jou a chun, aloipa apa chun, Boi, nang themmo lou ahi kahe nai ven. Keiman kachapa hi gamleng dinga kana phatsah lou ahin, tun gam ana len teitei jeh in, tun kachan dinga lom chu kana chang kha tai ven. Kei jong kana gollhan lai in, gamleng thanom tah mi kana hi in, kaloipa toh gam kalenna lam in, kagamlenna mun lhon chu aphat lou jeh in, agam neiten kamit le kalunggel eina suhmohpi uva, hiche kaloipa chu gancha mel a kana mu a, ken jong kana kaplih kha ahin. Tun kachapa chunga ahung chu tah jeh in, kagel a ahile, kachan dinga lom chu kachan ahitai tin, hiche ni mama a chun Bempu aloipa tahsa chu ahin levui doh tauvin ahi. Hiti chun phat le nikho achal bangin Bempun jong aloipa apan thu ana seina a, tun kachan dinga lom chu kachan ding ahitai, tia ana seipeh chu agel in ahile, ji ahin nei a cha ahin nei teng, aloipa apan atoh bang banga ahin toh ding chu akichan, amasang hinkho ding lungkham tah le kicha tah in aum tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.